Piravîn, cihekê serencrakêşê geşt û guzarî li nahiya Şêladizê. Ji ber ciwaniya sirûştê deverê ciwaniya piradarî serenca zorbeya geştyaran bi xwe rakêşaye ku li sercem bajêrên Iraqê û naxoyê Herêma Kurdistanê bo dîtina evî cihî seredana evê piradarî ya heşhejûk dikin. والله العوائل متونسه هنا، الاماكن السياحيه كلش حلوه، مصيفين شيرانه كلش، والعوائل مستمتعه، وشكرا على الضيافه اصحاب فين شيرانه، والعوائل كلش متونسه. اجواء جميله وحيل يعني جميله، ونشكر توك واهل توك جميلين وضيافتكم نشكرها ورحم الله يديك. الخدمات كل شيء متوفره عندنا، والاجواء رائعه، والماء ويعني المدينه والمصيف حلو والطبيعه والخلابه، وهنا عندنا هنا الجسر الخشبي، خوفت العالم بالصراحه تم ها. او يعني شيء يعني شنو نقول لكم، احنا نحب نشكركم، وانا جاي من الحله وعابر محافظات. Rêveberê evê pirêjî deta diyar kirin ku di ev sala de rêja geştyaran zêdetir lê hatiye ji salên derbas bûyî. Rastî rêja geştyar ev sala hezar rodekê baş e û hemî muhafizê Bexda tên, hemî muhafiza Bexda qesêre dikin. Em xwe gelek horîkorîn gel geştyara, hemî geştyar zor misaade em lê dikin û cihekî xweş e û cihekî dilveker e û rastî cihekî zor zor meşhûr e li hemî muhafizê Bexda û Kurdistanê. Ji bo rakêşana serenca geştyaran salane cihên geştyarên li Sinûrê qeza Amêdiyê gorankariyan dikin û xizmetguzariyên xwe berev zêdetir lê dikin lewra seredana kompaniyên barengeşt û guzarî geştyarên xwe ji sercem bajêrên Iraqê diînine devera Amêdiyê. Esam Abdurrahman, Badînan, nahiya Şêladizê.